Mokol chikon sabo tray mani ompore robonoi pura bohrok buhu robonoi buhu bahag robonoi khunju khanja robonoi khunju tausuru kom khrao hospital o 2-3 sapta ma toinkhe onkhe ompore tau tehe kom ongoi no phirok pheke onkhe jibio tongphrubo bono sung bithi berai painani rok chubaimani tai tabuk nogo haibo tabuk taisa time to time doctor naijakmani bagui bithi berai paicharana bagui tini taisa bono chubai phaimani taku jogorta kormani onek bial lo tongmani bini family onek kwrwi amo bagui no taisa ang nijebo tabuk dityobar bono personal help khaikhe tai sorkar city je haboni hoitebo tini bono bwskang salo sahaଯ୍য khailinai o koidin bisingano Ini sarik jorabo sini tipromo tani masa adong warrior bini mokol khaksa cellulitis hani kaisa bimar o bimar manjagai bothre chikon chani kotor mangka tau fulimar koskomika bo hospital admit tongmani motamuti 2-3 sapta se ingkai tau motamuti komika to tau regularly doctor check up ma khari tongo o bimani bagai borok kicha krinu khungni onang jesang manchak bongno personally sahaଯ୍য khaika hospital tongpro sahaଯ୍য khaihoka tabukbo borongni je sintiti risi hapong hoye je financial help nangmani sintiti risi hapong jesak manchak singmani bono financial help khaine jate bini o bimar pura srai saka hamnani bagai doctor time to time bithi roka hamgoi chanan bagai tai tini bo ang o sarik jora bono financial help langha bomai bithi pore paichathu tai ang jotto sin warrior na hambai rena masungo borok ana samani bai borok ana help samni bono help ma khine hne tai bongni request bai tini help khepika bongni sarangma bai bongni activeness in bagai na tini aro hai o sari jora help khemano salbusu roma emda hai ke bemar hamya bai binomo ek mas kaka apun simlo sing details manja ke hospital tomro Chubaikha kisimisa ke tabu tini bo bithi bere pai sanan bagai kisimisa Chubaikha